Azul fell-awen. Eh ben, ass-agi i d-ɛennaɣ yiwet i leḥlu, deg i s-yeqqar pouvoir assassin. Juste kan bac ad twalim amek ddalent les différentes notes. Donc voilà, guitare-inu xedmeɣ-as accordage standard, mais comme zdat-agi tekkat, donc bon, ça sert pas trop à grand chose. Ma tesɛam un capo, tzemrem ad txedmem dagini. Dagi tryam case. Sinon, bah, tzemrem ad tessersem dagini. Donc, il va faire office d'un capot. Donc, tzemrem ad tessikidem kan sin-agi iḍudan ar dagi. Wagina, toujours dagini. Voilà, donc c'est parti. Awal ḥlu. Pouvoir assassin, assassin, assassin. Terwi di 5 juillet, yekruh wer di lḥara, la finale la Coupe d'Algérie, aɛraben d la JSK. Terwi di 5 juillet, yekruh wer di lḥara, la finale la Coupe d'Algérie, aɛraben d la JSK. Ma d kecmen les Canaries, widak yesdukkulen, ad tsuɣu anwa wigi, dima, dima. Ma d kecmen les Canaries, widak yesdukkulen, tsuɣu anwa wigi, dima, dima. Imi d-yuli Pinochet, bɣiɣ ad iniɣ Bumedyen, asqaṭ akk ay yettɣenni, smekti-yi-d amek akken. Pouvoir assassin, pouvoir assassin, pouvoir assassin, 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 pouvoir assassin, pouvoir assassin, pouvoir assassin, assassin, assassin. Bon, c'est à quand même, c'est ccɣel-agi. Ur tesɛim ara capot, tebɣam kan ad tt-id-tafem déjà amek tekkat, donc zemreɣ ad tt-id-xedmeɣ dagi. Acu ur nezmir ara ad t-id-netbeɛ, donc c'est pas la même gamme. Donc, aḍad-nni yellan dagina, donc, il a remplacé le wig dans le vide, à part sin-agi iḍudan dagina qui vont faire la différence. Pardon. Voilà, d ayen yellan a wladi. Donc, c'est à vous de jouer maintenant. Saḥitu.